Halo guys, nih malam ini kita makan sama ayam bakar ya. Tuh dapat beli guys ya. Kita tugas malam ketiga guys. Pokoknya kita makan ayam bakar nih ya supaya tugas kita malam ini lancar, aman dan kondusif ya guys ya. Tuh pokoknya bikin ngiler, intinya tuh sambalnya tuh banyak ya guys ya. Nikmat pokoknya ayam bakarnya. Boleh dicoba ya, boleh beli juga, tapi beli sendiri guys ya. Oke, dadah.